Дөйін республиката бағарыны Слуспа Юретеруна жарықтыр полигонығар ұс алдан чүрапчы қаңалас Нюрба онына үйеғі білу қамандылыра бағарыны перекладной республиката күріқтейге қытынылар. Салғы келер сюжекке көрің. Барна Слуспа Курага Барна Этнене Мекутталы Сухосохта, Олда Курдук Старт Бистелете Рекурей Бекке Аллара Тухайландлар. Курах Техи Харамаг Найгиттам Бочум Натагитлан, Казбиди Старт Финиш Барта Электронный Датчиктер Намбигергенер, Искутин Сихалты Эрде Хойт Тюен, Курах Техи Тен Уллохунсе. Ванна Хакари Паштики Нутал, Лохана Тутлува Тете. Это Вухан. Кто-то ничего не бесил, Тен Бевит Тува Тутлува Тете. Барны прикладной күрекқа осы 5 команда күректі әкелі. Барыз заналы түймеғі ағын бәрттен-бәрт бейтін идетін толыру бағалабытын күректі еге көддірір. Бастығы түймеққа үсмен демені әстенаға, біремеға кірелігінен ұтынмыр. Бұл просто подогонника әреке. Бәлін қадағылыру көп. Бәлін ішін рекорд тақым? Бәлін ішін рекорд әлдападым, маннада. Атағы 16-та 0-1-ден тақайды. Был 100 метров кубики на 100 метров кубики. Полосатный турок. Он был битый. Перед последний турок. Турок, когда мы на хобок тахлес. Он был кандидатом 100 метров кубики на финиш. Эпикадылы олыққа жон тынын бұйыр күрақтайыға біремені сұрсар сөкілдені батығар байастар 200 түймеққа 100 метраға, арас қырғыстары ағырға, әрдеттен үмпігар-чымпігар тие, бәлімнен бетекке 10-ағыз қойтабыта сүйбелі сөкілдіға тігісіне. Оғыз сұлықтан бұйылғы сұлғады олық атын қарттын. Бұрқы жонына көрдірілерін бұдан тағытшы ардылар. Екіденші тоғы сұлтан ұтылар күрақ сұллата тағымы үрден бастығы күрақты еге білетенмет рекордары бартын ұрағынан бұраған тұралар. Ол күрдік республика үрдінен үлілі сұлдар икен артығын чекеріңе байыстан бүгін бастыңдар атананлар, дойдыларығар бастығы местен ұлбыттар 200 түнші лас партийлі инвентар сертификатын ұлан өттік қаралақтың нөхтірі. Алексей Семенов, Лимита Юскай, Сақат Елбединеті, Джогускай.